Fær. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Slys. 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 Ævintýri. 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 Hrættur. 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 Sammála. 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 Leiva. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Lána. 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 Fær. Fær. Um. Hér að framan. Hér að framan. Slys. Slys. Ævintýri. Ævintýri. Hrættur. Hrættur. Sammála. Sammála. Leifa. Leifa. Nú þegar. Nú þegar. Lána. Lána. Bæði. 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 Líka. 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 Sjúkrabíll. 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 Meðal. Meðal. Meðal.
Meðal. Engill. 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 Reiður. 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 Einhver. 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 Rífast. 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 Í kring. Í kring. Í kring. Í kring. Mæta. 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 Bæði. Bæði. Líka. Líka. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Meðal. Meðal. Engill. Engill. Reiður. Reiður. Einhver. Einhver. Rífast. Rífast. Í kring. Í kring. Mæta. Mæta. Vakandi. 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 Slæmt. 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 Körfubolti. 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 Bath. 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 Baðherbergi. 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 Fjara. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Verða. Verða.
Verða. Verða. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Trúa. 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 Vakandi. Vakandi. Slæmt. Slæmt. Körfubolti. Körfubolti. Bað. Bað. Baðherbergi. Baðherbergi. Fjara. Fjara. Vegna þess að. Vegna þess að. Verða. Verða. Á bak við. Á bak við. Trúa. Trúa. Tilheyra. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Betra. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Bíta. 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 Bitur. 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 Blokk. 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 Blóð. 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 Blása. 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 Tilheyra. Tilheyra. Við hliðin á. Við hliðin á. Betra.
Betra. Á milli. Á milli. Bíta. Bíta. Betur. Betur. Blokk. Blokk. Blóð. Blóð. Blása. Blása. Annar. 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 Áhorfendur. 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 Leiðilegur. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Neitt. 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 Allavega. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Þakka. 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 Brjóta. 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 Björt. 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 Annar. Annar. Áhorfendur. Áhorfendur. Leiðilegur. Leiðilegur. Hver sem er. Hver sem er. Neitt. Neitt. Allavega. Allavega. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Þakka. Þakka. Brjóta. Brjóta. Björt. Björt.
Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Kalla. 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 Rólegur. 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 Höfuðborg. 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 Skipstjóri. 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 Umönnun. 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 Teiknimynd. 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 Reiðufé. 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 Kastala. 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 Orsök. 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 Koma með. Koma með. Kalla. Kalla. Rólegur. Rólegur. Höfuðborg. Höfuðborg. Skipstjóri. Skipstjóri. Umönnun. Umönnun. Teiknimynd. Teiknimynd. Reiðufé. Reiðufé. Kastala. Kastala. Orsök. Orsök. Fagna. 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 Öld. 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 Viss. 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 Ódýr. Ódýr. Ódýr.
Ódýr. Veltu. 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 Hringur. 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 Bekknum. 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 Snjallt. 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 Klifra. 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 Strand. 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 Fagna. Fagna. Öld. Öld. Viss. Viss. Ódýr. Ódýr. Veltu. Veltu. Hringur. Hringur. Bekknum. Bekknum. Snjallt. Snjallt. Klifra. Klifra. Strönd. Strönd. Kola. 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 Sapna. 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 Háskóli. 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 Greiða. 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 Þægilegt. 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 Grínisti. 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 Fyrirtæki. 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 Kvarta. Kvarta.
Kvarta. Kvarta. Tölva. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Kola. Kola. Sapna. Sapna. Háskóli. Háskóli. Greiða. Greiða. Þægilegt. Þægilegt. Grínisti. Grínisti. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Kvarta. Kvarta. Tölva. Tölva. Ruggla saman. Ruggla saman. Byggja. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Innihalda. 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 Skák. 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 Kínverska. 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 Súkkulaði. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Afrita. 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 Kula. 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 Varlega. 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 Byggja. Byggja. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Innihalda.
Innihalda. Skák. Skák. Kínverska. Kínverska. Súkkulaði. Súkkulaði. Halda áfram. Halda áfram. Afrita. Afrita. Kúla. Kúla. Varlega. Varlega. Jól. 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 Hellir. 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 Sirkus. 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 Augljóslega. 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 Skáp. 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 Rétt. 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 Hósti. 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 Telja. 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 Par. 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 Hugrekki. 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 Jól. Jól. Hellir. Hellir. Sirkus. Sirkus. Augljóslega. Augljóslega. Skáp. Skáp. Rétt. Rétt. Hósti. Hósti. Telja. Telja. Par. Par. Hugrekki. Hugrekki.
Nema. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Hættulegt. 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 Myrkur. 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 Dauður. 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 Kæru. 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 Ljúfengur. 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 Orðabók. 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 Öðruvísi. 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 Nema. Nema. Skiftast á. Skiftast á. Búa til. Búa til. Hættulegt. Hættulegt. Myrkur. Myrkur. Dauður. Dauður. Kæru. Kæru. Ljúfengur. Ljúfengur. Orðabók. Orðabók. Öðruvísi. Öðruvísi. Erfitt. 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 Duglegir. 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 Skifta. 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 Tvöfalt. Tvöfalt. Tvöfalt.
Tvöfalt. Teikna. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Stemma. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annar. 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 Vandræðalegur. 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 Erfitt. Erfitt. Duglegir. Duglegir. Skipta. Skipta. Tvöfalt. Tvöfalt. Teikna. Teikna. Á meðan. Á meðan. Stemma. Stemma. Annað hvort. Annað hvort. Annar. Annar. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Verkfræðingur. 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 No. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Inngangur. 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 Flýja. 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 Jafnvel. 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 Alltaf. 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 Kveikja á. Kveikja á.
Kveikja á. Kveikja á. Búast. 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 Sprunga. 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 Verkfræðingur. Verkfræðingur. Nó. Nó. Koma inn. Koma inn. Inngangur. Inngangur. Flýja. Flýja. Jafnvel. Jafnvel. Alltaf. Alltaf. Kveikja á. Kveikja á. Búast. Búast. Sprunga. Sprunga. Skríða. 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 Kóróna. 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 Daglega. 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 Dagsetning. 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 Hönnuður. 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 Áttunda. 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 Munur. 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 Risaeðla. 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 Sundl. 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 Löngun. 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 Skríða. Skríða. Kóróna. Kóróna. Daglega.
Daglega. Dagsetning. Dagsetning. Hönnuður. Hönnuður. Áttunda. Áttunda. Munur. Munur. Risaðla. Risaðla. Sundl. Sundl. Löngun. Löngun. Rík. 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 Hver. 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 Ellefta. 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 Útskýra. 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 Tjá. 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 Bilin. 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 Frægur. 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 Kenna. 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 Greiði. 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 Ótti. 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 Rík. Rík. Hver. Hver. Ellefta. Ellefta. Útskýra. Útskýra. Tjá. Tjá. Bilin. Bilin. Frægur. Frægur. Kenna. Kenna. Greiði. Greiði. Ótti. Ótti.
Hiti. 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 Sviði. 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 Fylla. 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 Finna. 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 Fingur. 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 Fyrst. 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 Festa. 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 Hæð. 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 Fylgja. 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 Erlendum. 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 Hiti. Hiti. Sviði. Sviði. Fylla. Fylla. Finna. Finna. Fingur. Fingur. Fyrst. Fyrst. Festa. Festa. Hæð. Hæð. Fylgja. Fylgja. Erlendum. Erlendum. Gleyma. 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 Fyrirgefa. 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 Fjórða. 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 Öðlast. Öðlast. Öðlast.
Öðlast. Almennt. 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 Fá. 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 Gjöf. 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 Gefa. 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 Heimurinn. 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 Lím. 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 Gleyma. Gleyma. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Fjórða. Fjórða. Öðlast. Öðlast. Almennt. Almennt. Fá. Fá. Gjöf. Gjöf. Gefa. Gefa. Heimurinn. Heimurinn. Lím. Lím. Markmið. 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 Gott. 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 Útskrifast. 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 Gras. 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 Matvöruverslun. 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 Vaxa. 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 Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð.
Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Venja. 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 Hált. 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 Markmið. Markmið. Gott. Gott. Útskrifast. Útskrifast. Gras. Gras. Matvöruverslun. Matvöruverslun. Vaxa. Vaxa. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Venja. Venja. Hált. Hált. Höndla. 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 Uppskeru. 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 Uppáhalds. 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 Franska. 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 Vinkjarnlegur. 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 Trubla. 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 Lengra. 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 Bílskúr. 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 Hamar. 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 Vasaklútur. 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 Höndla. Höndla. Uppskeru. Uppskeru. Uppáhalds.
Uppáhalds. Franska. Franska. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Trubla. Trubla. Lengra. Lengra. Bílskúr. Bílskúr. Hamar. Hamar. Vasaklútur. Vasaklútur. Hata. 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 Heyra. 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 Himinn. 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 Þungur. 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 Fela. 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 Gönguferðir. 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 Saga. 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 Áhugamál. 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 Frí. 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 Heiðarlegur. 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 Hata. Hata. Heyra. Heyra. Himinn. Himinn. Þungur. Þungur. Fela. Fela. Gönguferðir. Gönguferðir. Saga. Saga. Áhugamál. Áhugamál. Frí. Frí. Heiðarlegur. Heiðarlegur.
Sjúkrahús. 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 Svangur. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Meiða. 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 F. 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 Mikilvægt. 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 Kynna. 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 Eiga. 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 Sulta. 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 Kröku. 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 Sjúkrahús. Sjúkrahús. Svangur. Svangur. Flýttu þér. Flýttu þér. Meiða. Meiða. F. F. Mikilvægt. Mikilvægt. Kynna. Kynna. Eiga. Eiga. Sulta. Sulta. Kröku. Kröku. Starf. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Frumskógur. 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 Para. Para. Para.
Bara. Halda. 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 Krakki. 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 Eldhús. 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 Kettlingur. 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 Veit. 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 Vatnið. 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 Starf. Starf. Taka þátt. Taka þátt. Frumskógur. Frumskógur. Bara. Bara. Halda. Halda. Krakki. Krakki. Eldhús. Eldhús. Kettlingur. Kettlingur. Veit. Veit. Vatnið. Vatnið. Tungumál. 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 Þvottahús. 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 Latur. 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 Takmörk. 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 Lína. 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 Hlusta. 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 Læsa. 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 Höfuðverkur. Höfuðverkur.
Höfuðverkur. Höfuðverkur. Þyrla. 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 Knúsa. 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 Tungumál. Tungumál. Þvottahús. Þvottahús. Latur. Latur. Takmörk. Takmörk. Lína. Lína. Hlusta. Hlusta. Læsa. Læsa. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Þyrla. Þyrla. Knúsa. Knúsa. Hunsa. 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 Inni. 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 Áhugavert. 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 Japanska. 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 Lau. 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 Lífið. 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 Einmana. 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 Mikið. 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 Happen. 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 Well. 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 Hunsa. Hunsa. Inni. Inni. Áhugavert.
Áhugavert. Japanska. Japanska. Lá. Lá. Lífið. Lífið. Einmana. Einmana. Mikið. Mikið. Heppin. Heppin. Vel. Vel. Vitlaus. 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 Hátt. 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 Mars. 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 Markaður. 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 Giftast. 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 Má. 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 Vondur. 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 Lif. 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 Nefna. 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 Miðja. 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 Vitlaus. Vitlaus. Hátt. Hátt. Mars. Mars. Markaður. Markaður. Giftast. Giftast. Má. Má. Vondur. Vondur. Lif. Lif. Nefna. Nefna. Miðja. Miðja.
Hugur. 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 Ungfrú. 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 Augnablik. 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 Peninga. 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 Hreyfing. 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 Flytja. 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 Biomint. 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 Sap. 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 Verður. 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 Nagli. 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 Hugur. Hugur. Ungfrú. Ungfrú. Augnablik. Augnablik. Peninga. Peninga. Hreyfing. Hreyfing. Flytja. Flytja. Bíómynd. Bíómynd. Safn. Safn. Verður. Verður. Nagli. Nagli. Þörf. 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 Nágranni. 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 Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Aldrei. Aldrei. Aldrei.
Aldrei. Dagblað. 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 Gott. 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 Engin. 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 Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Haf. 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 Olja. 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 Þörf. Þörf. Nágranni. Nágranni. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Aldrei. Aldrei. Dagblað. Dagblað. Gott. Gott. Engin. Engin. Taka eftir. Taka eftir. Haf. Haf. Olja. Olja. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Segull. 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 Passa. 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 Mæla. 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 Kraftoverk. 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 Mest. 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 Snirtilegur. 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 Hávar. Hávar.
Hávar. Hávar. Ekkert. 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 Kolkrabba. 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 Einu sinni. Einu sinni. Segull. Segull. Passa. Passa. Mæla. Mæla. Kraftoverk. Kraftoverk. Mest. Mest. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Hávar. Hávar. Ekkert. Ekkert. Kolkrabba. Kolkrabba. Oft. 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 Aðeins. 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 Röð. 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 Eiga. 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 Pakki. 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 Sársauki. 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 Höll. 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 Fyrirgefningu. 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 Foreldrar. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Oft. Oft. Aðeins. Aðeins. Röð.
Röð. Eiga. Eiga. Pakki. Pakki. Sársauki. Sársauki. Höll. Höll. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Foreldrar. Foreldrar. Fara framhjá. Fara framhjá. Friður. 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 Fullkomin. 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 Velja. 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 Mynd. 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 Stykki. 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 Diskur. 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 Ljóð. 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 Vinsæll. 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 Kartöflu. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Friður. Friður. Fullkomin. Fullkomin. Velja. Velja. Mynd. Mynd. Stykki. Stykki. Diskur. Diskur. Ljóð. Ljóð. Vinsæll. Vinsæll. Kartöflu. Kartöflu. Æfa sig. Æfa sig.
Kjósa. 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 Verð. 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 Opinber. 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 Draga. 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 Nemandi. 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 Ita. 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 Fjórðungur. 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 Fljótur. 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 Alveg. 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 Keppninni. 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 Kjósa. Kjósa. Verð. Verð. Opinber. Opinber. Draga. Draga. Nemandi. Nemandi. Ita. Ita. Fjórðungur. Fjórðungur. Fljótur. Fljótur. Alveg. Alveg. Keppninni. Keppninni. Hækka. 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 Lesa. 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 Alvöru. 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 Met. Met. Met.
met neta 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 vilkar vilkar vilkarf vilkarf virðingu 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 andstæða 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 úti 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 fortíð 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 hækka hækka lesa lesa alvöru alvöru met met neita neita viðgerð viðgerð virðingu virðingu andstæða andstæða úti úti fortíð fortíð neta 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 afíða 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 manneskja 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 vinsamlegast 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 tjörn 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 Postrus. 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 Enka Adela. Enka Adela. Enka Adela. Enka Adela. Flucht Flucht
Flucht. Flucht. Endurheimta. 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 Aftur. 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 Neta. Neta. Afhýða. Afhýða. Manneskja. Manneskja. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Tjörn. Tjörn. Pósthús. Pósthús. Einkaaðila. Einkaaðila. Flucht. Flucht. Endurheimta. Endurheimta. Aftur. Aftur. Ríkur. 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 Berg. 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 Rúlla. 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 Hækkaði. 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 Tónalegur. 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 Þjóta. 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 Sigla. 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 Saltur. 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 Sandur. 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 Vista. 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 Ríkur. Ríkur. Rúlla.
Rúlla. Hækkaði. Hækkaði. Tónalegur. Tónalegur. Þjóta. Þjóta. Sigla. Sigla. Saltur. Saltur. Sandur. Sandur. Vista. Vista. Áætlun. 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 Vísindi. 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 Klóra. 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 Annað. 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 Virðast. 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 Setning. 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 Þjóna. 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 Nokkrir. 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 Skál. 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 Móta. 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 Áætlun. Áætlun. Vísindi. Vísindi. Klóra. Klóra. Annað. Annað. Virðast. Virðast. Setning. Setning. Þjóna. Þjóna. Nokkrir. Nokkrir. Skál. Skál. Móta. Móta.
Deila. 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 Hillu. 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 Skína. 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 Skjóta. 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 Stutt. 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 Hrópa. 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 Sýna. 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 Feimin. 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 Undirrita. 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 Hljóður. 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 Deila. Deila. Hillu. Hillu. Skína. Skína. Skjóta. Skjóta. Stutt. Stutt. Hrópa. Hrópa. Sýna. Sýna. Feimin. Feimin. Undirrita. Undirrita. Hljóður. Hljóður. Síðan. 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 Herra. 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 Sitja. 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 Sjötta. Sjötta. Sjötta.
Sjötta. Stærð. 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 Sleppa. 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 Sova. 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 Klárt. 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 Slétt. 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 Nerra. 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 Síðan. Síðan. Herra. Herra. Sitja. Sitja. Sjötta. Sjötta. Stærð. Stærð. Sleppa. Sleppa. Sofa. Sofa. Klárt. Klárt. Slétt. Slétt. Hnerra. Hnerra. Svo. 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 Jarðvegur. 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 Gróft. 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 Póka. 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 Sölu. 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 Sjönda. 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 Eitthvað. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar.
Einhvers staðar. Einhvers staðar. Fljótlega. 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 Súr. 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 Svo. Svo. Jarðvegur. Jarðvegur. Gróft. Gróft. Póka. Póka. Sölu. Sölu. Sjönda. Sjönda. Eitthvað. Eitthvað. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Fljótlega. Fljótlega. Súr. Súr. Rúm. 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 Úlfur. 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 Ræðu. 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 Eyða. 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 Könguló. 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 Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Íkorna. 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 Standa. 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 Stöð. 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 Skref. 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 Rúm. Rúm. Úlfur. Úlfur. Ræðu.
Ræðu. Eyða. Eyða. Könguló. Könguló. Breiða út. Breiða út. Íkorna. Íkorna. Standa. Standa. Stöð. Stöð. Skref. Skref. Ennþá. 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 Undarlegt. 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 Verkfall. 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 Heimskur. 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 Sólríka. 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 Framboð. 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 Sætur. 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 Sveifla. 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 Borð. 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 Taka. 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 Ennþá. Ennþá. Undarlegt. Undarlegt. Verkfall. Verkfall. Heimskur. Heimskur. Sólríka. Sólríka. Framboð. Framboð. Sætur. Sætur. Sveifla. Sveifla. Borð. Borð. Taka. Taka.
Bráð. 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 Leigubíl. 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 Segja. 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 Hræðinlegt. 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 En. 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 Leikhús. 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 Þjófur. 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 Hugsa. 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 Þetta. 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 Þótt. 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 Bráð. Bráð. Leigubíl. Leigubíl. Segja. Segja. Hræðinlegt. Hræðinlegt. En. En. Leikhús. Leikhús. Þjófur. Þjófur. Hugsa. Hugsa. Þetta. Þetta. Þótt. Þótt. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Magaverkur. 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 Kasta. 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 Binda. Binda. Binda.
Pinta. Örlítið. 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 Þreyttur. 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 Saman. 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 Tungu. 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 Efni. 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 Sópa. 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 Í gegnum. Í gegnum. Magaverkur. Magaverkur. Kasta. Kasta. Binda. Binda. Örlítið. Örlítið. Þreyttur. Þreyttur. Saman. Saman. Tungu. Tungu. Efni. Efni. Sópa. Sópa. Tár. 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 Þeirra. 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 Ferð. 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 Bænum. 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 Hefðbundin. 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 Ferðast. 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 Fjársjóður. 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 Vandræði. Vandræði.
Vandræði. Vandræði. Traust. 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 Tvisvar. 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 Tár. Tár. Þeirra. Þeirra. Ferð. Ferð. Bænum. Bænum. Hefðbundin. Hefðbundin. Ferðast. Ferðast. Fjársjóður. Fjársjóður. Vandræði. Vandræði. Traust. Traust. Tvisvar. Tvisvar. Reglíf. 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 Skilja. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Notæft. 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 Dýrmætur. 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 Ýmsar. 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 Mikill. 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 Tannkrem. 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 Útsýni. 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 Þorp. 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 Reglíf. Reglíf. Skilja. Skilja. Í uppnámi.
Í uppnámi. Nothæft. Nothæft. Dýrmætur. Dýrmætur. Ýmsar. Ýmsar. Mikill. Mikill. Tannkrem. Tannkrem. Útsýni. Útsýni. Þorp. Þorp. Bítu. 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 Vekkur. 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 Vilt. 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 Við. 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 Klæðast. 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 Hvað. Hvað. Hvað? Hvað? Hvar? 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 Sem. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Mun. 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 Bítu. Bítu. Vekkur. Vekkur. Vilt. Vilt. Við. Við. Klæðast. Klæðast. Hvað. Hvað. Hvar. Hvar. Sem. Sem. Hvers vegna? Hvers vegna? Mun. Mun.
Olusk. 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 Aun. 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 Untra. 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 Vinna. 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 Strax. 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 Ungur. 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 Sixalkalina. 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 Tampina. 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 Túnfiskur. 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 Olusk. Olusk. Án. Án. Undra. Undra. Vinna. Vinna. Gagn. Gagn. Strax. Strax. Ungur. Ungur. Sixalkalína. Sixalkalína. Tannpína. Tannpína. Túnfiskur. Túnfiskur.